Kagidan dagiti may patpatumpal nga dang tapno mapadroas si sektor ti agrikultura. Napaliumat ti parangato ti bilang dagiti manalon iti Region Cordillera. Dagiti may basar iti parangato ti bilang dagiti manalon nga nagparehistro iti Registry System for Basic Sectors in Agriculture wenno RSBSA. Iti kinabudno na nilabawan ti bilang dagiti manalon nga nagparehistro iti naso nga registry system ti punterya ti gobyerno diti Region Cordillera. Sigun iti Project Monitoring and Evaluation Division wenno PMED ti Department of Agriculture Cordillera. Di manon iti 101.72% wenno 352,436 nga farmer, fisherfolk and farm workers iti Cordillera ti nagparehistro iti Registry System for Basic Sectors in Agriculture kas may basar iti record iti Setyembre iti agdam nga tawen. Nilabawan da ito iti naituding punteriya. Idi pa'y 2019 nga 290,405. Siyon kini Joel Briones, iti RSBSA Regional Project Management Office, tinasa panaggato kat gapo iti panaggato ti bilang dagiti mamaggat iti sektor ti agrikultura ken tinaor-ornos nga proseso iti panagparehistro dagiti manalon. No paykas sa kinunana nga daldalusan ti record dagitoy tapno may kat dagiti doble nga datos dagiti manalon kasama ti datos dagiti pimusay. May paligip nga ti Registry System for Basic Sectors in Agriculture ket may nga National Registry System para kadagiti farmers, fisherfolk ken farm laborers agsuserbi kas mekanismo tapno nalaklaka nga mabigbig ken may ti tulong kadagiti benepisyaryo kadagiti nagduduma programa ken serbisyo ti gobyerno iti sektor ti agrikultura. Namnaman ti gobyerno nga ngumatupay iti bilang dagiti manalon ngagparehistro iti nasaog nga registry system nang runa tamalaalokoy ita dagiti agtutubo nga ginteres mat iti sektor ti agrikultura. Sigon kani Department of Agriculture Cordillera PMED Chief Dr. Susan Balansa, punteriada iti nasa programa dagiti manalon ken farm workers nga agtawan iti 10 ket 8 nga agpangato. Kagidan da ito iti agtultuloy nga panangpaduras ti gobyerno iti sitwasyon ti agrikultura baban iti panakaisakad ken panakagunod dagiti baro ken moderno nga teknolohiya tapno maalukoy ditoy dagiti agtutubo. Para iti agriculture segment ti Good Morning Philippines ti pagabyo ni Bombo Alfred Pudsok para sa #1 and most trusted source of news and information, Basta Radyo, Bombo!